Di peringatan Harganas ke-27 tahun 2020 ini, BKKBN memberikan pelayanan KB sejuta akseptor se-Indonesia. Untuk BKKBN Kalimantan Selatan ditargetkan sebanyak 43.000 peserta KB. Salah satu pelayanan KB sejuta akseptor ada di halaman kantor BKKBN Kalimantan Selatan di Jalan Gatot Subroto, baisukan Senin 29 Juni 2020. Di peringatan Harganas ke-27 tahun 2020 ini, BKKBN memberikan pelayanan KB sejuta akseptor se-Indonesia. Untuk BKKBN Kalimantan Selatan ditargetkan sebanyak 43.000 peserta KB. Salah satu pelayanan KB sejuta akseptor ada di halaman kantor BKKBN Kalsel di Jalan Gatot Subroto, Banjarmasin Timur, baisukan Senin 29 Juni 2020. Lebih dahulu. Kepala Bidang Keluarga Berencana wan Kesehatan Reproduksi BKKBN Kalsel, Dr. Lasmi Uli, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, kegiatan pelayanan KB sejuta akseptor nang kada mengumpulkan urang banyak ini, tapi tetap dengan menggunakan protokol kesehatan. Namun ada strategi yang dilakukan oleh kader, yaitu membagikan pil KB wan kondom ke rumah-rumah. Untuk suntik dilayani di praktek mandiri bidan wan jumlah akseptor nang dilayani diatur dengan menggunakan protokol kesehatan. Sedangkan IUD wan implan dilakukan di mobil pelayanan BKKBN. Dr. Lasmi Uli menegaskan, sebelum peserta diberikan pelayanan KB, maka terlebih dahulu dilakukan rapid test nang didukung oleh Dinas Kesehatan Banjarmasin agar memastikan terbebas dari paparan virus corona. Tetapi sebelum dilakukan pelayanan KB itu dilakukan rapid test dulu. Jadi karena ini akseptor dari Kota Banjarmasin, dari Dinas Kota Banjarmasin mensupport untuk melakukan rapid test sebelum dilakukan pelayanan KB. Jadi harapan kita dengan pelayanan sesuai dengan protokol kesehatan, akseptor aman, nakes aman, kita juga aman. Demikian. Jadi mudah-mudahan pada hari ini pelayanan KB serentak sejuta akseptor akan dilaksanakan pencatatan pelaporan sampai dengan pukul 16 WITA. Se-Kalsel itu, Bu? Se-Indonesia. Se-Indonesia. Tapi untuk Kalsel sendiri targetnya sekitar 43.000. Kepala Perwakilan BKKBN Provinsi Kalimantan Selatan, Insinyur Ramlan MA, meminta petugas lapangan KB di masa pandemi ini untuk selalu mengingatkan bubuhan akseptor KB agar kada putus dalam menggunakan alat kontrasepsi KB. Mau habis alat pakai kontrasepsinya seperti suntik 3 bulan, kemudian untuk implan 3 tahun. Nah, bagi yang mau habis itu supaya diingatkan untuk apa oleh para PLKB supaya paling tidak dia mendapatkan alat kontrasepsi pil atau kondom, asal jangan putus.